Пахча ҫимӗҫ ӳстерме, улма-ҫырла пуҫтарма, пахчари чечексемпе юрататӑп киленме. Пит тӑрӑшса, вӑй хурса пухрӑм эпир шкулта. Вӗренме те, ӗҫ тума та пултӑм ҫав тери ӑста. Спорт та маншӑн ним те мар, юрататӑп эп чупма, ирӗн-каҫӑн йӗлтӗрпе вӑхӑт тупӑп ярӑнма. Тӑрӑшулӑха пула хӗрлӗ аттестат тивӗҫрӗм. Ӗмӗтсем пурнӑҫлама Шупашкаралла ҫул тытрӑм. Коопераци техникумӗ хапӑл йышӑнчӗ мана. Конкурссене хутшӑнса эп пулап ялан малта. Ваттисен пилӗк талпӑнатӑп малалла. Сире вара шантарса эп калатӑп чунӑмпа. Пурнӑҫӑма юратса, ваттисене хисеп туса, хам чӗлхене упраса пӗтес ҫук чӑваш нихҫан.